te lum jong se lum jai se lum jong se lum jai se lum jong don lum ji ke dan la sar ke don la don e yo pinia ni pinia da ban te jun phan cha dom nang cha di te ju ta da ni ni bong pu jo te ke pu ji se yo ta da di upo ni pe pi ni po ju e yo nang phan e nang ke kim na tum ta na ka ra tum ta nang pe chong ta nang pin thi ta e nang pe chong tum nang pin thi tum nang kim tum nang ka ra tum ta ju e lam diri kin diri lam dit bori kin dit bori an se pat mi chun nang pa cha tum nang ka jo pa ta tum har cha pa ta tum sin pa sang pun tin pun tum non thak jo ilum jong dang ilum ji dang I habar dang ha par ta ilong re dang long tri pa dang ansan long ring pa dang tharang ji long pa tharang ji ha pa dang klar ji ha pa dang klar ji jong ta chen ji te ke yo da ba ni e na ha ja kong horang pen ya se ya kon nang sen nang vai sau ta e bie ho ti ho ba chuma tum ke che chu ba ni nang pi na bo ni nang pi ta jo e ba chuma ke che jong te ba nang di sar ba sa na ti ta ro tha ta ju e nang ka dia ta ba ta nang ha ba do ko ti bang sar ka ni ba cha nang chuma ora e ho le chu pen bang nang nong nang di ne po kat yang long ba song hang ka pu pe mai ne ke long nang nong di sen po ba sia hibat ni no asi pini nang raji nang boso ta pini muri ko lang nang hawarang nang kindura nang raji nang e muri along ke muri ko lang ke e so nang bat bom si hawarang bat bom sa bom si e hawar chetang te hawar chetang te si lum jong along lum ji along ta lum jong ang sik dak lum jong pati lum jong pati si so